Kuboi omon sekarang sih angko jak sini jak ngang ba gebo bo onek support khayo shin channel longa onek nayo aku anu sai tong mani o borok ba mane nang ba kajak seng nabla sai tong tei haing tong am ting tong ne samani Kuboi Kok sana thangka hang ke mana ang saya ni tong ang ko nang sana musunya Kubang Tiprasa Lokho sai tong like tei Hamari je lai thangjak salo Kuboi ni dofani borok ba jeta viral mani abo dine tebo photo viral sani ngine tebo photo hekaba hamya ongkhori tongkate baksang keba ai bai hekaba ios khainai nang nunge photo stramai viral khai tongrobo sungnugo ani bai tolte daramna songrong jotno saimamai kana je lai thangjak salo bukok actress Hamari dermani video photo hindi jotno te viral angmani yagolo tebo dine hekaba hamya photo bo viral ang tomarobo sungnoka abo hamya angmani yagolo suduno ai bai ios khaijak hekaba photo hamya tebo laching masisa beskango data sida kete viral angmarobo sungdugu ani baitol de daram nai sungdorno kajakongno sanai tui kebuni live tamungi tong abo sung jotono saimya hediba ge afuru jeta interview rnai ke bosini dalila yang buku Hamari actress ke ba biang bukelek tongka abo sung saimya ke finally tinini o video ke bukuk actress Hamari Debbarma bosini Tiprasa Lokho rongno bini live tamung kate bo a kubuni dofani borok bai tangai omake photo bujang nangka tabuni pore tangai bo Beni Chwla bai mane hamya saw honai kage finally nangka tei akok rongmunong joto saimanai tei jara srai khonai ngnai rokbo o video naidi norongbo jekono ngna sakangno kam hamya busine tei hekaba beskang lamani nasigine ya prisenani engtang abono sung sini channel bekhang tei norongno koimung tei jorese tawkono sini Tiprasa Lokho sini video nainai like subscribe khai rokbo like ruine te hekaba sini channel no subscribe khainai logi tui tonani engtang tei sini o Hamari Debbarma actress bongke tangai Kuboi dofani borok bai photo bujagene hekaba omake viral ngani nangte abo mane ker gane abo tangai viral ngani nangka inke bo kasokno sawi khnaraka tabuni o jora rogo hekaba dol rok hamya pan tongmono haino phatchake dol rok bisas ta khaidi nibo Hamari belakeno sai khnaraka bini video ni bekhang tei tabuk angno omahai condition klajak ani dol rok nang bisas khainai thikno ang kisai misa usmo khake hekaba kisai misa enjoy khakya joto bron enjoy khayo tabuni dino kebo enjoy khaya manake কয়েকজন দল ভাই মানে পার্টি হিনি তংতমা দিন হিনি কিসে পান তমামলে হেদিবা ঠিকনো ভিডিও আকো খাইকেতে দল রবে বিশ্বাস খাই যতন এনজয় খেলেকা আর দল কাকে নিজিনি দল ন হেকেবা দলাও সকলং নাইতে বেলানি বসকাং লামা রগবো হামিয়া খাইতলাং নাইও নিজিনি দল ন আকক রং তৈব সাকা বুকুক actress Hamari Debbarma ani baitolতে দারামরা সংকেন্দ্র রংবো হামারিনি কুকতুনি খনাই মানাইতে সঙ্গ জাগাসিনি চ্যানেল বাখাংতে কাশকং কসানাই জারাসিনি Tiprasa Lokho ন তাও ফনো Kuboi dofani borok bai hamjak tongka ba ya prisena thang tongke norongbo bat khairedi singtangi o jaga omhai kok sana na ke hin tongba jeta Kuboi dofani borok sini Tiprasa berongna hamjama karon kake sini Tiprasa berongni yago st certificate tongo kon bagai se Kuboi dofani borok sini Tiprasa berok bai hamjana kajana bagi thang tongo kendrong o bidin bakhante khanai man kana te buku Hamari actress bo sai kana ka belakino te anga Kuboi dofani borok bai kunfan kare bongka just sini channel no chajako te ang bai kise misa malake photo bujago amsakji bo just ani friends se abon bagino ang o jago omake manuk jakate anu sini Tiprasa Lokho belakino te kam hamya hekaba belakino te je buku phaisa kutoka abono tuino ang sini Tiprasa Lokho no ani baka bisini kok sana bagai tini ang finally reply markanai o Kok Saka belakino te sirake ngidno bo video no khanana di joris no video saja tongke like te share khai di te next video malanai Tiprasa aiglok tang jotono lamso haini hai ani blogo hangke tini ang nong biskang phaiman reason hangangke thanai pa 6 din chigang je Nrok Facebook rogo YouTube rogo je share khai tong lai mani amon tine ang sana han ma phaika biskang go je clear khai renani hinai hangke Nrok je photo share khai tong lai mana alka bo sungni borok bai ani amo ang a borok bai kuno relation kore jeng sudu dol simi se ang bo bai sini mani 6-7 bosor hairogong kana ang a kuno video se khaya ko kun buya ko hangke amon pore ang video rok khaika short film rok khaika amon pore mane ang bo bai omon sekarang sih angko jak sini jak ngang geba gebo bo onek support khayo shin channel longa onek nayo ako ngen nang video khaika mani no nang Tiprasa ngene nang video khaika ngange shuru Tiprasa shin bolane amde to ko geble YouTube video rok khanga joto borong no nainai mane
Tiprasa bo nai alka bosuni borok bo nai father husband borok bo nai ble hedaba nang video khai ni bo nang Tiprasa simi nai am to ko ge ble YouTube bor khang ko jot borong to nai tangke ang monse sigang bo ang alka borok bo story ro Instagram ro ang story ro ro amo hingke bistang phaya tangai hingke Tiprasa ni bagai hingke ang bo mane ang bo relation tong kha hanggang angke ang bo bang suka moje ang bo relation tong tong ba bunyo saimai re khaima ton nai hai ing nai funugai inglak amti ro bang suka mo ang bo hingke ang bo shudu dol simi si amon bagai ang bo mane positive di hiwan sugui nai ang bo story ri dekha hingke Nrok kata marot tam sala je bangra ro yak rzak abo amo bin sala nong nai haing jak bangra ro yak rzak khani shaw hingke bangra ro simi yak rama bai tu nang girlfriend boyfriend hele ta sadita সময় দল অঙ্গিব নং বাংরা ইয়াগ্রি মানো যদি না বিশমা রগ ইয়াগ্রি জাগ রকম আমো আলাদা রকম বাংরা রগ ইয়াগ্রি জাগ মালে তাংবা আমো তো দল নি বিশিংকো বাংরা রগ ইয়াগ্রি লায়ু ইনকে স্টুডেন্ট লাইফ রগ গংমানা আতে হাইতং যে নং Tiprasa hani bo nang alka bosuni borok bai dol khaimaya am to kun ko geble ate inke khagle ma hajik layu inke nang student life to ani bo gangmano Tiprasa dol bo tongo inke alka bosuni dol bo gangman tongo ani angangke je nai tonga amorong ni bo tongnai amte yable je mane wansro bai hinga ke dol khalia hainglia khagi ton lakha amte ro ko yable ganga amuna ang je sanam songo ang ba kono relation kore ang suru dol chimisi ke je a photo fulani je ang kumani amo hanga ke new year ni photo anga ke amon pore hinga ke je Nrok a room mane hotel bisingo han salemaro hotel logo tam rok ni salemaro amo a jaga ya amo ang ani dol ni birthday thangmani ana agini dol ni birthday thangmani hingke ani bodol bini bodol hingke eglogi ke ango khamani chungo rihinka hanganga chung thangka boba banga jagan malu sungkun ekabo thangya kun buya hingke ajagan malu ani dol ni birthday wo hingke malakhe photo nakha hingke aro mo sungsim be sungkani sim buya gangma borong no tongo ajaga wo hingke bobo mane Bina agini dol ba hingke ta chiki sami sang go jago bo mane bobo ngo jago hingke mane ani acting rong no chajago ago jago ano onek support khayu hingke photo buja kha hingke a jaga bo kunu je amte kunu ko kre girlfriend boyfriend dong ni hai photo tama bangra kise yagar ka asuk simisi ke bangra ro yagar ma baitu nang kun phan chaime ble tak Tiprasa bai ang jodi na amta ke photo buja khang khang ke bangra ro yagar ro photo buja khang khang ke ba amo bo salanya ko kulayu gange tangai a jaga ka tangai sai ang kha ani je ang alka bo sun barbo story re mani ke ang to dol ni bagai mani dol ni hoide sa ang to dol hani si ang to bole a kun ang girlfriend boyfriend hani boria kun buya aja kun phan riya ang dol hani simcha ka sang story ri mani aja to kun caption suja kari je in friend rok hai ro kun suja kari to bo hongke ang bo shuru dol simi se ang bo kun relation kari inke ta ka sa hangkan ke aji no video share khai tong la mani je viral khai tong la mani a video amo tabung niya abo agini video si inke shikla jora rogo mane a somoyo ani bo joti borong ni na ka ha somoy to ngati ba je fil phala nani tamong nani amta hai joti borong ni ka ha somoy phayu to bo hingke angki sa yak lai thanga a somoyo angki sa yak lai thanga ngangke tak to anga to moro to ya amo agini video se abo to hingke jeng afro mane dol kaisa nuta dol kaisa ngai angko mani hingke angbo dol hini angbo bisas khaini bono video khari ton toni mani do hingke afro to kepa nong ya je dol kashi hani ang bono bisas khaine ang bina bono video khare ka bina video ton toni kha ang bo to bono saimya bele bo ati ki ri wan hani ne hingke amon che sigang ang bo mane kisa kok bang ajak hani no mano hingke abon bagai da bo a photo rong na khaman pore ate heke te bo hamya phunung na bagai da video rok ba ate heke ri de kha ang bo saimya dol kising dol nam ta heng laikha to bo hangke mane joto borno tabuk kisam se drink khayu baksa borok bo tongo ongko ya to baksa borok to tongo nengya saya tongo to bo hingke prai borno tabu kisam sapan nongo sa do ang joto borno khobai bo saya hangke a bisingo no je dol kising dol no ate hake viral khaleo akolayo hangke bahiking nai ba dol kasha hanpan je bisas khaimia bli am thangya diba hingke angbo kasha bisas khaine bono video khari ton man bin phone rogo ton mani angbo hingke angbo khaina hangke khaimano chung gungma dol kasha dol jotono nungbo mane angbo no ani kok share khayo nungba nin kok share khayo angkan am da hele je ongko nani social media phainai status ro ringai salani am tukun ko yeble nono angkase bisas ngai nai nono angni nor ton toni kha nono ang kok saka hangka ken nang amono je nono bisas khajang man nungbo ongko mane nini bisingo tonan baga cha tok dita
nang la ta ke boi no na kaise dol ne bises khaimani no nang bare lo khairka sujuman sasak amta hairong gire ka hangka to sayable ge gangma borong na ta hangke dol ni upor mane bisas kri haingi thango ge tabo angora joto dol no hamya hani shaido mane dolong ni bisingo no gangma kaham bo khobsa ge mano hamya bo tongai mano hangka mane ani dolo bo tongo gangma do kaham tongo ge tabo ang to mane dol hangga dol ang ekdom free ke tonga jato nang bano ni kok share khai di ang bo nona ani kok share khai ne ang khate hai gangma mane dol khatam ba jeta family rong no nang share khai meya kok jeta alka bor no nang share khai meya amo sable dol no share khai nai mane kisa bakha shanti mano ate hai am baga mane dol to amon baga shile jeni na hamya sai fur ro no logir bo aku bo angke tabo joto dol no ta ang saya mane masa musu khobsagai mano amta hai je ang khobsaka mane ang bo shikhamang khaje dolong no bo hailanga bises khaina ko gya angke tabuk nang ana ta khai ka somoyo nang niji manjagi mano nang bunyo khaima ganang angke nang le buslo yong nai nang bu manjang nai somoyo angke amso ang sana mu jungo je ang no kaise dol hani bises khaimani nang bo mane aje photo rok viral phun jimi nanga ta heke sujung man sachang nang amta heke ri mani nin busaya kala ke tanga hinga angano kaise dol hanne bises khaine angni nor ton toni mani rna hanga ke gungmo borong no chung chindolong ni je secret kokro sung joton chaimano ako ge photos rok videos rok jespa nong thung siya go botong tam kring ne ba ngesung borna khari mano to bo hanga sung dol hanine kaise boba no bises khaine anor ton ton mani ango bises khaine ni nor ton ton mani hinga amono je bises khai ton mani no nang bosa tu dita jate bisa sebaja ya ketonu tongan ni mote hangake gata ka shako khangke je ano saitong mani o borok ba mane nang ba kaje seng na bla saitong te haing tongo amting tongo khonne samani kuboi kok sana thanga hangke mana ang saya hani tongman da ang ko rong nang sana musungya saya hani tongman am bangnya ang asak dineng kha bosorong kha ang saya tongo ge boto tabuk ano ati rok tongo je sel girl rok hani tongo tam